Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иусутә ныҟәара хацыркын Ҵабал ақыҭа ала. Ахада дахәаԥшит араҟа иаԥҵоу аиҭашьақәыргыларатә усурақәа раан ахархәара ззухо атехника ахьҭадыргыло аҭыԥ, иара убасгьы алабораториатә усурақәа ахьымҩаԥыргало. Акапиталтә ргылара аусбарҭа аиҳабы Демир Гамсаниа атәыла ахада изеиҭеиҳәеит аусурақәа шеиҿкаахо. Иҳәеит иахьазы аус шыруа 26-ҩык аусзуҩцәа. Ахархәара азухоит 12 хкы рҿынӡа атехника, иара убасгьы амҩа рыцқьаны абӷанҷ ықәрыԥсоит. Анаҩс Аԥсны Ахада имҩа хан Гәылрыԥшь араион Багада ақыҭахь. Араҟа ауп иахьыҟоу зеиҭашьақәыргылара иаҿу атоннельгьы. Уи аура 400 метра инарзынаԥшуа иҟоуп. Иара ҟаҵан 1964 шықәса рзы, уи аахижьҭеи знык иадамхаргьы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа амбац. Демир Гамсаниа атәыла ахада изеиҭеиҳәеит иахьазы инагӡоу аусурақәа ртәы, иазгәеиҭеит, ишырҳәо еиԥш, ҩнапыкла аусура ишырҿу. Ари аобиект уашәшәыран иԥхьаӡан 2010 шықәса рзы, аха усҟан аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рхацыркра залмыршахеит. Уажәы аусурақәа ҳанрылага, ҿыц агәаҭарақәа мҩаԥаагеит. Ажәакала, араҟа аусутә рацәоуп, иҳәеит акапиталтә усбарҭа аиҳабы. Будут проверяться абсолютно все материалы. Будет задействована различные техники, разновидностей, порядка 12 единиц. И в 27-м году, я думаю, мы полноценно введём объект в эксплуатацию, но на протяжении всего времени будет организовано какое-то движение, будет перекрываться тоннель периодически, будут введены ограничения. При этом задача в любом случае будет выполнена и полноценно будет отслеживаться каждый этап, начиная от текущего состояния. Вот мы уже приступили к частичной разборке для того, чтобы дальше обследовать конструктив тоннеля, после чего уже будут какие-то вноситься изменения в технические решения. Аԥсны Ахада дазҵаауан аусурақәа анхыркәшахо, адҵа ықәиргылеит, ирзарбоу аамҭа рыҽҭагӡаны, ахаҭабзиара ҳаракыла аусурақәа рынагӡаразы. С учётом сроков до 27-го года качество работ, соответственно, и сроки должны быть выдержаны. Значимость этой дороги мы все прекрасно понимаем. Значимость такой инфраструктуры. Значит, если мне память не изменяет, с 2008 года, с момента признания, речь шла о реконструкции этого тоннеля, вообще дороги. Очень важно, что мы эту работу начали, и необходимо в сроки уложиться и реализовать этот проект. Анаҩс атәыла ахада атоннель дынҭысны игәеиҭеит иуашәшәыраз аҭыԥқәа, иара убасгьы иахьҿыбгаз. Иҳәатәуп атоннель зегьы фымца-лашарала ишеиқәыршәу аусурақәа рырманшәаларазы. Аргылаҩцәа ирҳәеит атоннель уахьныҵыҵуа абахәра шҿыбго, уи азҵаарагьы шыӡбатәу. Сделать стенку ещё метров 50 для того, чтобы Опорную стену, да? Да. Чтобы камнепад сюда Да, чтобы не перевалил. Выдержать. А когда эта часть обвалилась? Эта часть обвалилась между первым обследованием, в 23-м году она обвалилась, после первичного обследования и проектирования. И, кстати, здесь как раз вот в этом месте была указана дата, когда тоннель строился. Араҟа 2027 шықәсанӡа етап-етапла аусурақәа мҩаԥгалахоит. Аԥсны Ахада иара убасгьы даҭаан ибеит аҩбатәи атоннель. Араҟа аҭагылазаашьа бзиоуп. Кәыдрытәи аиҩхаахь уназго амҩаду ҳтәылазы астратегиатә ҟазшьа ҷыда змоу обиектуп. Уи еснагь аус ауазароуп амҩа аартразы. Иахьа араҟа иахәҭоу аусурақәа рымҩаԥгара ҳаҿуп. Ари аус аҿы ацхыраара ҳанаҭоит Урыстәыла, иҳәеит Аԥсны Ахада. Иахьа иаҳбеит, даара иуадаҩуп аҭагылазаашьа, иахьа Кәыдрытәи аиҩхаагьы Аԥсынра ду еимаздо мҩак ауп иамоу, абри амҩа иахьа даара иуашәшәыроуп. Убри еилкааны сынтәа аусқәа ҳхацҳаркит, атуннель аиҭашьақәыргылара, еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа мҩаԥаҳгоит, етапла иаҳшоит, ҩ-етапкны, актәи аетап иара атуннель ахәҭа аиҭашьақәыргылара, анаҩс атуннель уахазааигәахо амҩақәа аиҿкаара, абарҭ ҩ-етапкны имҩаԥысуеит 2027 шықәсанӡа. Ҳаԥыхьатәи ашықәс зегьы иара атуннель аҩныҵҟа аусқәа мҩаԥысуеит, иахьа ижәбеит, иара ҽыҭк амҩа рны аӡы ишагаз аҟара, ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа анаҩстәи арахь Кәыдрыктәи аиҩхаа ашҟа азааигәахара ааиразы даара иуадаҩхоит. Убри еилкааны иахьа абарҭ аусмҩаԥгатәқәа мҩаԥаҳгоит. Иара иахәҭоу ахарџь, Урыстәылеи ҳареи ҳаимадара иабзоураны аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵеит, ацхыраара ҳарҭоит, ари амҩа аиҭашьақәыргылара иара астратегиа ҟазшьа иамоу ибзиаӡаны иаҳдыруеит. Кәыдрытәи аиҩхаа ас еиԥш аимадара анаҳцәыӡ, даара ашәарҭадара азҵаарақәа рзгьы даара иуадаҩхоит. Иара убасгьы Бадра Гәынба Багада ақыҭаҿы иҟоу аушьҭырҭатә пункт аусзуҩцәа драцәажәеит. Дазҵаауан аусурақәа шеиҿкаау атәы. Дара ирҳәеит, ауааԥсыра рхыԥхьаӡара еиҳарак аԥхынтәи аамҭазы шакәу ианырацәоу. Аушьҭырҭатә ҭыԥ аусура шьақәгылоуп мшыԥҵәала. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.